Dyma gastell Dryslwyn yng nghanol Dyffryn Tywi, hanner ffordd rhwng Llandeilo a Chaerfyrddin. Yn wahanol i'r rhan fwyaf o gestyll Cymru, fel Caernarfon a, a Chydweli, chafodd o mo'i adeiladu um, gan frenhinoedd uh, Lloegr neu farwniaid Normanaidd i gadw'r Cymru i lawr, ond gan dywysogion brodorol i amddiffyn eu tiroedd rhag goresgynwyr. Mae'n debyg iddo gael ei adeiladu yn y trydydd ganrif ar ddeg gyn Rhys Gryg, um, un o feibion yr arglwydd Rhys, neu Rhys ap Gruffydd, rheolwr Deheubarth, oedd yn cynnwys wrth gwrs y rhan fwyaf o, o dde-orllewin Cymru. Gafodd ei gipio o'r diwedd gyn Frenin Lloegr, Edward y Cyntaf, ym 1287. Gafodd ei gipio gyn Owain Glyndŵr yn 1403, pan ail-gipiodd y, y Saeson o yn y pen draw, ddaru nhw i ddatgomisiynu trwy gau waliau Porthdy. Ar un adeg, mi oedd yna bentre canoloesol ynghlwm wrth y castell, ond erbyn diwedd y canol oesoedd, yr oedd o wedi dod yn adfail, wedi orchuddio gyn eiddew. Heddiw mae'n cynnig golygfeydd godidog dros Ddyffryn Tywi, y hardd, sydd heddiw yn anffodus yn dangos effeithiau sychder anarferol ac yn edrach yn fwy melyn hwrach nag yn wyrddlas.